Lasonsi pining Karbi Youth Festival ningkan 50 Sertalin Jubilee ketalon pen pachetonsi Nokbe Society atum pen mathaponsi Diphu Rongnihang Diphu Club along arnisi apharman Volleyball Tournament Championship kepathu padopon. Lasonsi Nokbe Society atum pen nithom apharman Volleyball Tournament Championship Diphu Rongnihang Diphu Club along kepathu biponlo. Laso ahut aluhi aman pen kachetongdun Greater Diphu Bazar Committee amaiphu Bidya Sing Tisso alangli ahin pensi Volleyball Tournament Championship ingpuponsi pangchengponlo. Bangso kepathupon along team throksi an atum pathuponsi kechengsi anong-e Matipung Club atum chepahaiponsi tangka 20,000 chepalongponlo. Lapen second anong-e kachepalongpon lake Karbi Club atumsi tangka 10,000 chepalongponlo. Laso ahut ingdeng 50 Karbi Youth Festival 2024 kejutsi arni Ru Semson Sing Ingti achatai alongsi nong-e kepajirpon pado. Lapen jasemet kepathu kachepatirpipon lake Nokbe Society amaiphu Hawarsing Rongphar lapen kongchunbang Bidor Ingti atum pensi pathu biponlo. News report, Karbi Anglong Live.